dulle ŋa saraw ŋa. Waxati ni na lafare ŋa la, a ga na kitte ndo safe ŋutu. A ga na kittu ku bogume soro ɲaxe ŋa gidi lemu ɲetunte ŋa saxaba ŋuŋa dulle maxa. Ay meɲi kefiniya. Hari ga ɲaŋana jaman cugu be ni sugunu. Xoyo banŋe ganni ŋa, talibo ŋa na ɲi golɲaŋa, ma maxambanu ŋa na ɲi golɲaŋa. Jamo ŋa na ɲi jaman gollu ŋa, i ga ɲaŋana jaman cugun cugunu. Faren xa ɲi sugunu do i batte ŋa. Faren ɲi sugunu di batte ŋa. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. Ma sugelle gare. A do saybeni. I gi xannun katta, i ga sugu, i ga sugu, i ga golɲaŋa. Kuy kumun jagana, kuy doren ganana. Ken bire, kuren xa, i ga ra kumme ke soxo ti kara kebe. Kuru ku xa wutu nan daga kun xa wara ti kara temban, kara kimba kambanŋe ŋa. Ni falle ncembe do gide ŋa. Ken gide kena a karini Madina. A kota safarin di saybeni ŋa, i xawa wujunu sikki sere. Furganu ku drapeau, i da wutu i da kini Jeydi bun Haritha. Lansar ganko, i di xa drapeau ŋutu na kini Saad bun Ubada. Yo, Quraysh gan kun kungari, kun ay kurungari, no kunya goy no i ga tinda ŋa Majma'ul Asyal, bi mana xolu be ni ga do bunu kuno ko ŋa do Madina fonkaro ku siwi munga tele gamu dingiro be ni, i daga yanka kun dingiro. Ghatafana xabila, Makkanko nkara le muɲani xay. Wodi xibaaren ko biron. Wujune gajan gajan ŋa na ni ken xay. Kunda ga yankate hudi banŋe ŋa. Ken bire mushrikini ku kuma. I foto mbogumanto ŋa me. I foto mbogumante ŋa me siri. I ɲaxalin tonni. I ga da fera be fera. Awa fera ke i kunda ŋa a ɲeme, Mamadu xibaaren ŋa ɲeme ya. Bo i ga ri wore biren be, i ga ra tu bire be nanti dangi yera taxa ɲaana, janka dangi yera ta ɲaana katta Makka, katta Madina noxo ŋa. Ken di kawa, ken di la sama. Parce que ken fera ya Arabu maɲatu. Ke kun xore me na ro de ben karanga, c'est la première fois. Bon, i da joppa keta, i na du toxo ti kummen kara baane ŋa, i ga korosini ti kara baane ke, i ga na sere be wori, i na tammen pitta kaba ŋa, i na bunu. Yo, i do muslimo ku toxo kundu ɲa i keta, i do muslimo ku toxo kundu ɲa, i do muslimo ku toxo kundu ɲa. I ga da essayer nanti wo sini ndangini, sine ma dangi. Naam. Garta kuma soro kiti noxo ŋa. Jahiliganko ku noxo ŋa, mana mushrikin ku noxo ŋa. Kun ga ti wiya hon kawana. Xo Abu Jahal remme Ikrama, Amr ibn Abd Waddini. Kun ŋa maxamban xora ku ɲallinŋa kunda. Kunda manne ɲa, kundi sini ɲa ni forcé. Kundi sini ɲa ni forcé nanti kun ŋa i waxa i dangini ya. Ali ibn Abi Talib ni sigi kane. Ku be no gari ko kunu sasa ke Amr ibn Abd Wadd. A ga di sin forcé a ga tini wo dangini, Ali ibn Abi Talib ri xanundi. A wo bakka sin kamma, bonde bane singoro gumban no ko ŋa do fanqe ŋa me pour i ga bakka. A ga jigita Ali ibn Abi Talib sigi kamma. A bonde a wuru bakka sin kamma, a wuri ba, rono ɲaŋa no ko bagi, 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 bagi. Nawfal ibn Abdullah, ken xanu gumban no ko ŋa sahiba ni meñe. A xannun xose i da kutten bagay. A kota mushrikin ku Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Mu'adh, radiyallahu ta'ala anhu, i da bunuti tamme ŋa ti ken ka muslimon karambanŋe ŋa. Ken me warande yan toxini xa keta. Kiye muma, kiye muma i kira ke ɲayi. A kota ma salli waxati ŋa dangini farendi sayibeni ŋa, i ga muna a wasan noxo ŋa. A ya fagini ke salle ke be xibaren ŋa koŋi. Baxsu ndanu na baxsu tuwanu kunu xunŋa ma ga tuyini nanti laxasara ncalle ɲani. Faren digame ma laxasara ke salle ŋa dangini. A di langa, a di langa. Yo, faren alayhi salatu wassalam, wuron gari birembe a da soro jamone me, nanti kunna kumu kura kuntanga. Kudo yele har xonno ku gana ɲi fera kita i ga dangi moxo kitana kumme ke katta Madina. I na wase faren di say beninga, i na wase i juwana. I na wase i juwana. Yo, faren toxo do say beni. A gi butten xotondini. Nanti malla ga do dema. Malla ga di de ɲoŋo danga. A ga yina lagani danga ti xeeringa. Yo, ganta kunga munafiqin kun kunga. Ken xoto ilamane gari keta, ken mpilamane gari keta. A ga xoto folomane. Munafiqin kun kun koni kunda bonondinde joppa. Kunda bonondinde joppa nanti o ga fi kebe kamma kundu sasa, awa Mamadu ga fofo kungo danga, nanta fa yo nenene ya, mi ga kungo nanti, ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Alla di fare ma xannu sura ga do yere i do marsa de, o fay ki kebe. Makkanko gana dangi katta Madina i kota su. I no su ɲamana. I kun xos busiye njoppa fonne, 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 fonne. Awa, o folla, o kompon pay, i ŋuɲin to ɲani, إن بيوتنا عورة, i nte ken kongo do fofo, in kongo do nanti, ku gana dangi o maxay ku kumu i kota be, i rono kani ku ana xondi, xonne na xeno kamma, awa, Alla dali tabaraka wa taala, وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. I gare ɲa ko, wuriye mbane an gandi ne maxi gamudi na wuru. Munafiqinin kunga, kunda busiye joppa fonne fonne, i ga rono Madina noxondi na fare ndi sayda siru ku toxo, do kumu kura kundo de Madina fompallo. An hala ke xoto ti muslimo. Bawani ke, encerclement be xonno ku mana ke gor katiye be xonno ku gara deber Mamadu di say beninga. Ay xo ada fo tallan kafi Madina, fo tallan kafu Madina fuqarun tampiyenga. Bawani fonta xa rono, fonta xa bakka. Ada fo tallan kafi i tampiyenga. Fo be ga ta xoto in tallan ga bondi kamma kenni i gara muslimun gara tu xananti Banu Qurayza yahudiyeni. Be ni ga toxo Madina noxonga bawani anda famu. Gello gille masalan ke noxonga keta nanti xabila ni ku sikki yahudiyeni ku Banu Qaynuqa, Banu Nadir, wa Banu Qurayza, a di ɲanda famu nanti Banu Qaynuqa ken dalla bagu, faren dalla ken kata. I ku ken xabila bagu. Ken koto do masalan danga nanti Banu Nadir xa, Alla faren di xa xata i xa bagu Madina yi. Donc xabila bane a faga toxo Madina noxonga sasa a ya gani Banu Qurayza xabila. Banu Qurayza xabila, muslimo i kumbe ni xaga toxo Madina noxonga keta. Fo be ga fo tallan kafu muslimon cunoyenga. Kenniya muslimon la a tuxa nanti jaxa ken xabila bane xa be ga toxo Madina noxonga. Kun xa da ke occasion wutu, i xa da ke fursa wutu. Parce que taranun tare i xa noxo nanti Mamadu ta, a tun xadi, wujunu 10 gajanga janga na faga girdo duna mu manga i gara gaja yere. Xa ga ma kafi kunga su, i gana duguta Mamadu ya irina xa. Mamadu dina mbono waxati suma dangi sasa, Mamadu yonki lege waxati suma dangi sasa. I xa da manne ɲa, i xos jambe jiwre, Yahudiyeni ku be ni ga Madina noxonga, i xos jambe jiwre. Yo, muslimo ku ga da kentu, kende fo tallan kafu, awa, xotoye nga la halanga i kam, i yonkinin kamma. Yo, i jambe i ke xa sababu nga kenniya, Huyay ibn Akhtab, Banu Nadir xabila ke Yahudiyeni ku xirse, a ken de ɲi, a ken ɲangiri nan daga kata Kabu bun Asad no Qurayzi, Banu Qurayza xabilan xirse. Mana Yahudiyeni ɲani xay. Na ɲonki. Na ɲanga da xo shaytan nga til kat serenga ta na ɲonki fo burende burende. Nan ta da ma il faut que layidu ni be ni ga awa xa do Mamadu naxa, wo do Mamadu naxa, xorni gurja. Xorni gurja. A toxo da bata, a toxo da bata, a toxo da batenga. Ma awa xibari ga jofina Allah farenga sallallahu alayhi wa sallam. A da Maslama xay. Maslama bun Aslam. A da kamo filli sere kafumay. Na xayi ya do Jaydi bun Harisa. Na kamo sikki sere ya kutu. Nanta ken na Madina tanka. Zaid bun Harisa na kamo sikki sere kafay. Nanti an ken na Madina tanka. Maslama na kamo filli sere kafa xay. I kun na ɲa bimana kuremmu mancu ŋa maxa ɲa falle, xa kun na ɲa ti Madina noxo ŋa, xa na yaxarun do lemunu ndo kanin tanka. Ga kanna do awa Yahudiyeni kubeni ga fo noxo ŋa, déjà ga da tuke dana jambe ɲana kun maxa. Kiripu ŋa na sigi do kuno xa ŋa sella ŋa ku xa na maxa kirip, yimbello debe xa debe noxonti. Le Zubair bun al-Awwam xay nan tan daga xibare labida. Zubair gari a da ɲi awa a garo debe noxo ŋa pour nan daga korosi nun debe da ga tirindi nun debe da xibaru no kam moxo. A da ɲi jaxa jaxa kembre Yahudiyeni ku. Jambe moyinte, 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 moyinte ɲani maxa Madina noxo keti. Jambe moyinte, moyinte ɲani maxa. Yo, a ga Jubairi, a da faren xibare te sallallahu alaihi wasallam. Yo, kenda muslimo ku tallan cunundi. Yo, nonga keta, sergebe har courage gumuku. Yo, sergebe courage ɲaxi wa bonno, wa zulzilu zilzalan shadida. Walla gar ko Qur'ane mo kombe. Sergebe ke nga xati, bo, ngana fay, wujunu tambi ga jangana yo maxa falle, bo, Yahudenin xa yo maxa fo noxo ŋa, awa, wona ke ɲana kam moxo, xonna ke ga jangera kin coxondi, ila akhiri. Bawoni ke ɲa to xolla ga ko moxo be Qur'ane, xonne ngirti kammu ŋa, xonne ngirti wuredu ŋa. Min fawqihim wa min asfala minhum. Aw gilti kammu ŋa, gilti fo noxo ŋa. Ya kota annabi bane suru annabi gana ɲi diga muna kota ya xo ndondono katta annabi yantin xo kalle malaika ŋa na sigi sere ŋa. Bane su kammu kora kota fare ŋa alayhi salatu wassalam anan découragé ana gajange kera ke coxondi. Yo, walla imme gare ke ŋa la hala da taswiru sante timmante de bare Qur'an noxondi. Kanu yem maxa sondomun cige ya mi, cige ya mi ga kiɲana xoro ngumu. Yo. Allah fare ŋa alayhi salatu wassalam. Nonga da xanu kuma ina fare xay Uyaynatu bun Hisniya. Bawni kem moxon dambe. Technique be ra ga ɲana xirse maxa kem moxon dambe ya. Xabila ni mpo gab gabo ngana me ɲanga kenna na fere ɲa. I xa yi meni na mbogu mey. Bawoni Makkanko ku, i ga gilli Makka, katti ga gilli Makka, i da xabila gabe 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 ɲa embrigade mana ni kafduya, jeni ku noxo ŋa dinali. A xa Uyaynatu bun Hisni kebe wacca i ga da kendo a bane do wujune gajan, gajan gajan ngana gari na lim Quraysh kan ku dema. Fare ŋa alayhi salatu wassalam. Xannu xase ɲana do fare naxa. Fare ndam siro na dam. Fare la ɲa karin kota yo ga ma kara kota. A siro a danga na ɲi ɲon kutu ni kine. I ga ɲi ɲo ku xoro yen ko ŋa moxo be. A tammi sonna kine mu maɲa i ga na gari ni ga yigene ku ɲi ɲo ana xoldi titel no kutane. O fare la xanu kuma. I da na sulhu dabari. Nanti sasa. Bo Madina, i ti remme su ga bakka Madina. A ga na taxandi sikko, wona taxandi sikkandi ŋinanke. An ke ndan kurun kutu na ɲi, an dan kurun na ɲille kata kata fane. An nan do Makkanko mbana warame. Lansar ganko fare nga digame ke ko saybe ni kuda nga nanti wo mulo na ke pala dabari. Wona yi woni bo bakka Makkanko ku. Lansar ganko Madinan ko. I tonte, i tanne mi wax ken debar. Maxa ken debar. O ga ɲi kafiraxu ŋo do Makkankon cu ga ɲi kafiraxu ntammundo fillo ŋo xati be. Har tamar funcu bane ntama imada ma kitto maxa. Sere ga ma fumbe kitto yo ga kafiraxu mina ken kitto yo ga musulmaxu. C'est-à-dire, Uyaynatu bun Hisni, o na ri Madinanko gono tamarum pata, tamar funcu sikki su funcu sikkandi na ɲaŋa kempunga. O tay. Madinanko ku, amana sababu ke ga ɲa ya ba. Awa, do Dina limanan ka kun kendo yi ɲa i ba i ga bara ke tappe. An bana sababu nga ɲa ya ba. I ga nta mulla i do sere nan ka fina buru ɲa i ba. Xa Allah da sahaban do i ke balle. Bawoni, i ga bara, a ɲa xo inayatan min Allah, xo ke ɲa xo demande ay Allah ya, Allah da bawoni annabi ga nda tappe ɲetu, annabi ke nta tappe gurjana. A xa ga nda tappe ke yetu su, ay xo a wure ɲana banna xu be ga Madina ya, a do Uyayna bun Hisni ni kafir xoro ku mushrikini ku, a di na kafi ina taxandi. Ken xare xade a ɲa xo roxoye ɲani ken xay. I ga ke ŋa sere ɲogori i ga tindan kuma, Nu'aym bun Mas'ud. Nu'aym bun Mas'ud al-Ashja'i. Ari. A ke ŋa kuma, Quraysh gan ko menjan xore yani, Yahudiya ni ku menjan ŋa ɲani, Ghatafan xabilan xare me ɲani. A ti annabi danŋa sallallahu alaihi wasallam. A ti ke, i di soro, o su muslimaxu. Ken di soro mullin boxu bakka, kafir kunu xulari katalla farati di soro lo dina. Ɲamari Makkanko matu, Yahudiye ni matu. Donc, gajallemmu ku be ni kati falle, harsa i na ken payino koy partenaire ɲani karalle maɲani. A ken xa muslimaxu, ari a ta annabi danŋa ɲamari ye be ga maxa, la ga golle be de bernanda ŋa ino ko ŋa sasa ɲamari na da baranda. Bawoni, i matu fina nanti muslime ɲani. Annabi ti danŋa tambane ya nan katumane da barni, sere bane katumane da. Allah nta fofo deberini. Xa an ga na ɲa Alla ga ro ni noxo ŋa, an ga sere su décourager ndini bakka jama ke, a ga yille na bakka gajaŋe ke noxondi de. Fa innal harba khud'a. Gajaŋe ne me jambande bane. An na ken deberi. A giri, a daga maga kiɲene Banu Qurayza, Yahudiye ni ku. Ku be ni ga da muslimo ku lahidini ku gurja. Xannu be ga ɲi na xado tappe. I ga da wori i da doro, i da taxuru taxuru xoro ŋa, i da safa siren ko, i da yigande limun coro. Awa, a fala ti da ŋa ti, a ti Banu Qurayza. Xa yi me tu, xa xana ku be gin noku. N kanu be, n kanu ten xa ga xada ŋa moxo be xa yi tu xa. N ta mulla fo bure ga xa kita. N payi digame kon xada ŋa xana n kunti. Sere maxa tu de. I ti ya bokke, maneni. A ta xada wori Yahudiya fano be ga ɲere ga ɲi kafina xa Banu Qaynuqa fo be ga di kita. I ti yebo. A ti ma fare ga jama ge xatara bakka de be ge ba. I ti yebo. A ta xada wori Banu Nadir fo be ga di kita ba. I ti yebo. A ti ma fare ga ja ya ba ma fare ge xatana bakka yere ba, i ti yebo. Ti faren di xata ni bogani deben noxo ŋa, muslimon ni na buru ŋutu yikkani ni taxandi me. Quraysh be ga girma Makka na liyere nanti ri Mamadu Gaja. I ti yebo. A ta do Xatafan xabila ke be fa ga girdo gunne noxo nanti kulli Madina Makka n konde ma Mamadu Gaja ŋa, i ti yebo. A ti Madina n ko fe. Yere ta ga no fe. Ku ga na har Mamadu niya, i ga na fofo kitene xoro i da na daga. Xa wallahi fingana bono. I na xa bane do Mamadu bane toxo yere. I na xa bane da bane toxo yere. Xa kulla de geme Mamadu, i xara de geme Mamadu sabine xa bane. Nke do wori, xana xa tanin xili baka ke gajaŋe no xo ŋa. A na famu. Xa maxa kefi Mamadu ya. Fara Quraysi gan ko nati Khadija, xa maxa kefi Quraysi gan ko ŋa fara mari Mamadu di xo Isa be ni ŋa na da gini i ga yilel kata. A i ta ke a ra i ke sira ɲan, ke a ra i ke vraiment sira ɲan. An ke ya ke ke bu kan to ɲa ko. Yo no ŋa i ku ŋa i da jambe ntappe ntafu nanti na Quraysi gan ko jambe jiwure. Fare ŋa alayhi salatu wassalam, a ke pala kundu sasa. Ke ya fa ga ɲaana sababu ya wujunu ku tammi sirin be i ga di kafume ni riti. Alla ga ri a di maxan kutu Qur'ane nanti an na mushrikinin cimma an ga ni jaman ŋor do me nanti sunu ŋanni inta ŋanni. A giri kun noxun ŋa. A daga Quraysi gan kon xa noxo. A di xirisun cu xiri. A ti Quraysi gan kon xirisun da ŋa Abu Sufyan ni. A ti xanaxu be gi n ke do Quraysi na xa xayitu. I ti yebo. A ti n pay digame kon xadan kun xana durxoto ken na toxo gundo ŋo ndo xana xa sere maxa muku. I ti bismillah. A ti Banu Qurayda, kebe ga Madina no xo Yahudin kube ni ga no, xadi ga da tappe ɲetu jiwure nanti na xade ma, i da xa jamba. I do ni mise ɲana be de. I kanu, gajaŋe ŋa na daga xoto, xa kunna maxa daga wuru, xa gi toxono. Bon. I ti, an ga ra kebe ko ken xulle ŋa nda ŋa bati, ken xullu xulle ɲani da ŋa, xo kiye ke moxo ŋa. Xa maxa ko sere ga muku de. Parce que ye fi gebe tanatu, xa ga na ke ko sunta kun ko. Bawo nan ta mulla, Banu Qurayza ko, ŋa na daga digamu, Makkanko nu tuna nan ta ken bigiri digamu ke ko, a ken ɲan daga Banu Qurayza ko mbagandi i karam. Donc a ti da ŋa, a ti gere kebe kun xare tun ɲa. Xa maxa ko sere da. Tayib. I ti sasa, o ra ɲaana, o na daga o dina digamu, o na otage ni ŋutu. Otage, bi mana na, o na i xirisu ɲogoni wutu xo garanti kunna ɲoŋo maxa. Ma gajaŋe ŋa ɲeme birebe. Inte yilen katta Madina de. Ma gajaŋe ŋa ɲeme birebe. I ndo jamba, o na i xirisu xanu wutu baki. Yo, ba ti, bon, ke xara ɲaana, parce que comme an da mulla i na tu ye nanti ya na jiwra, ke xara ɲaana. Xana xirisu ɲogoni ragi ya garanti kunna ɲa do xabate ŋa, kure ke noxo ŋa, fofo na ɲi yeti ni no ku xana tu katu kure ŋa ɲemen, kure ŋa na ɲemen birebe. Seli ga na xa jamba, xani kari ga ma xa jamba, xani wori na yile katisa. Mais adama ne ɲa. Non do non. A mulli n giri, a daga ko Banu Qurayza da ŋa. Nanti xa ga da fo be ko nanti xa nta xa Makkanko nde ŋa na Makkanko nda tu. I fay faren xayna xay ta xana xa xirisu liti. Xa ga na xa xirisu kiniya. Gajaŋe ɲimbe ŋa na kuminiya wala kana ini sukal. I ku ɲi mene xirisun cuna daga taxu daga gupu ŋoy. Ken bire Banu Qurayza konde tu ke ta i ga taxu de Makkankondu ku i ga na ri ga diga mi be ko ŋi da ŋa i na anji ga jabinde be ɲi non. A toxo xabila bane, bana da Banu Qurayza ken bonondi. A da Quraysi gan kon xa di xa sondo mullampundi. A da kata Ghatafan xabila. Uyayna bun Hisn kebe ga jambe. A ga ri ɲa ga ri fare ga ri kuy xoren kinay. Nan ta maxa kafi xonne ke ta gi gajaŋa. Ken di so. A daga kati. A ga ri fumbe ko Quraysi gan konda da me ko ŋi xada. Ga fumbe ko Quraysi gan konda. Nanti xafa simana xado Quraysi gan kondo Banu Qurayza lini faren ga jaba. Banu Qurayza bagu gajaŋe ŋa. Quraysi gan kon xabe gani ga raxe kebe sasa, inta xatu ga fi ɲana moxo be. I faga ti kuŋo telle, awa otage ni ɲa wutu, bi mana garanti ni ɲa wutu. Banu Qurayza kon maxa Madina noxo ŋa ti kunni xisun kini koy, kun nan tigitiya. Awa ma gajaŋe ŋa ɲeme, gajaŋe ŋa na ɲeme birebe. C'est pas sûr que Banu Qurayza ko ngi kinne ha. Xa kun xa fay golle ke no ko wujune sere xari nan ta xari dema. Xa fay xube ni fi ke no ko xana attention. Banu Qurayza ko mbagu, Qurayza kan ko xabe ga ni tetu ga i ga regen ti tabe. Ken no ko nga Abu Sufyan da faren xay Banu Qurayza ko kay na faren xay ya, na to xumbane gajaŋe ŋatu. Al faren xay na tana ko ngi da xumbane xatuwa ko na ɲange xumbane gajaŋe ŋa do, o gajaŋe ɲimbe kum tak mande bana xumbane. Mamadu di say bane. O kunde jabi. Ti xumbane, anna ko xada faren da anna ko Banu, anna ko Abu Sufyan da xumbane na sibiti ɲa, ko Yahudi ni ta gajaŋe sibiti. Parce que ku tora su ga do kita duna, su do kita do, o do Alla na xa sibitin xibaare ɲa. Donc, xumbene na gajaŋe deberi sibite, o ku ra ti ke. Bon. Ken xa kamma xadi, il faut xa na soro kinoy garanti, Banu Qurayza kon xare ken tirindi, xa na soro kinoy garanti, wona tigitiya, seli gajaŋe ŋa na har bono, xa ganta wurunu na ɲille kata xa jamanu ŋa, xa no bane toxo yere. Non ŋa, Banu Qurayza, Qurayshi ganko, i da tu nanti ke ga da farina, ke ga da Nu'aym bun Mas'ud ke ga da digame be ko ŋe da nanti jambe ŋa ku maxa, Qurayshi ganko ndi kitte la ya xasire. I da tu nanti tonŋu ɲa ko. Jambe ŋa ku maxa. Bawoni i ti sibiti ɲaani nti gajaŋa. I yille tana xa de toute façon nti gajaŋa xa gana xa xisu ɲogoni kinoy wona tigitiya. Yeli kure ŋa na bono xa gana wuru wona tigiti ku. I da tu Qurayshi ganko nda tu nanti jambe ŋa ku maxa. Ken bire xa sondomun cu su keta i lampuye joppa. Alla faren ke da alayhi salatu wassalam ken ni kiye muma, wuro muma, kittu ŋa wurgini katta Allah subhanahu azza wa jalla. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب. Alla an be ga da kitaabe ɲaxandi, an jaaten nden jeyen ga ni, an ga na ku jamoni o da ŋa. اللهم اهزمهم وانصرنا عليهم. Alla an ga ni ni o da, an ga no i da i kamma. Ke ya na fare ŋa da kina. Kiye, ke ya na raqina wuro. Alla da duwa mun ya Rabbi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dundon girindi. Do wuro noxo ken bire bite ŋa yi. Yo, an ga na kitten putanta walla. Wuron jengi. Hadama mo saqa. Dundon ŋa a giri. Dundo ke ga giri dira ke ga du, lu ke ŋa yi. Yogoni kunda simma nanti, Yahudini be ni ga Madina noxo ŋa. I ya do muslimo nangamu xanne, i yan kare na li xeni kama bawni bite ŋa yi, fanke ŋa yi, lu ke ŋa yi, sere sunta tu yimme fumbe gani, yogoni kunda simma ko ma kure ɲa li xeni kama. Ke ŋuro mbita mbinna noxonti. Awa xoron daga, xoron daga, xoron daga sere ya xanta sere. Fara xirsena ɲamari ye kini sere. Girin kitten ŋa, girin tama. Ke ŋuro noxo ŋa, su sanki do gunne noxo. Illa ŋa kare xibare ŋa jofe Alla fare ŋa alayhi salatu wassalam. Nanti kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala da Makkanko ŋa a di jomon canki do wuro noxo ŋa. A ti sayi beni nda ŋa. Yogoni ndaga donon payi de, ay xo fo xore ga ɲa. Yogoni kareni ndaga donon payi. Sayi beni, Makkanko ku bange ŋa fumbe ga ti dono. I da lo kurunu, wucce, ar kota fana, ar kota fila, ar kota sikka. Xa farin ken da fo xoni ɲa, fo xore ken xoni ɲa, falle, ti falle bange ŋa. A falle i daga, i da korosinden deberi, i da ɲi Allah subhanahu wa ta'ala da mushrikini ŋa di jamon canki bakka Allah farindi sayi benin kamma. Non ŋa, xaramundu xore Allah ga da ɲa, xadi xo kuluku fo ga boncu, a ga nga be, kuluku ga na ɲi ɲaana, fini be ni ga ɲa ndo kuluku noxo ŋa, kun ga ɲaana xaramundu xoro. I ɲa xaramundu xoro fare ɲi me da ŋa, a da sayi be ni da ŋa, i na ɲa xaramundu xoro soro nda soro be ni ga rini falle. Xaramunde be ga yere ken manne, xaramunde niya ken ni annabi ɲimme ke sallallahu alayhi wa sallam. Xawas ni ɲogone ŋo do Alla ga di kinay, aya ga ni, manam xankutoni ya ga di kinay, nan tongondi ti ku maxankutoni bane, ke ɲana sababu ŋa muslime ŋa a ga na ɲamari fofo an ga n xawa dabari. Ndi ken ko do man, ndi ken ko na saxu do, wuron noxo, tarixu ngumu ŋo ko ŋo nanti wuron noxo ŋa, katta yille ɲimme ga karene. Faren alayhi salatu wassalam, an tini xo, danxana xulle danŋa do wuro ke noxo ŋa, bite ke noxo ŋa, nanti mushrikini ku kamanen di sanqi. Xa ken bire bite ɲa de. Bite ɲa ga ya annabi ɲimme kere soro yogoni ɲa, soro yogoni ɲa kara ŋa waxati ŋa Hudayfat ibn al-Yamani ni. Xa daga non pa ken bire bite ɲa de. Sahibe ni ku yataraddadun. I kunda ma ke lanta ɲa wujunu tammi do sere ga sanqo raqi. Ku kunda ma fofu ma wujunu sikki sere. Kulla i sanqi bakka me kamma ku. Sula kare. I nan karni. Farani ko ta fana, farani ko ta filla. Har fare ŋa tara ŋa ti Hudayfa. An toronŋe ŋa tini xan daga do non pay man xan xaga ta telle. A ta nabi da ŋa ti bite ɲa ne buru. Bite ɲa ne buru. Mullen xa yeyi. Alla faren ti daga falle ti daga Hudayfa ti daga annabi dagi ŋa junŋa. Daga non pay. A di yonki ŋutu na ragi kittun pilli a nan kare. A gari yani bire baga ta annabi daga ti sallallahu alaihi wasallam ta na batanu tungo. Ti do sanqiye ɲaana me. Mushrikinu ka kota, i kanu yen kiɲe degere ya kota, i xirse Abu Sufyan. Digan bane be ga toxo maxa ta ken ni ya, bawoni biten ŋa yi, dundo ŋa yi, xoben ŋa yi, hadama kun cu wurunu, si yogo maxa, sinte yogo maxa, Abu Sufyan ken digamen cuni a ta sere suga ya, an na fere ɲa ŋa xin ken na maxa sankan maxa, an na ki xanan duro xoto, sere be ni, sere suga an xabilan ke an nan duro xoto ken na maxa sankan maxa. Ku do manne, i ga kanna, ken noxo ŋa musulman na maxa ro i noxo ŋa, i ga karinden dabarni. Allah subhanahu azza wa jalla ke xaso noxo ŋa keta. Mina naxan xaso. Allah da xatande ɲaŋiya. Ke ɲa haqqe Allah kamma subhanahu azza wa jalla. A na ken golle xiri neema ŋa. Mana musulmo ku wujunu ku sikki sere. A ga da wujunu tammi seren xata bakki kamma yi. Gumami deni, jasimi deni. Ke ɲa haqqe ŋa, ay me kamma, a na koy Qur'ani noxo ŋa, nanti neema ɲaani, ke ɲa na ga dale Qur'ani noxon di, يا أيها الذين آمنوا, mu'minu, اذكروا نعمة الله عليكم. Xa simme do Allah neema ŋa, a ga neema be ɲa xa da. إذ جاءتكم جنود, biren be kuru ga ri xa yi, فأرسلنا عليهم ريحا. O ra fanken xa yi kamma. وجنودا لم تروها, a do kuru tana ni xa ma ku ŋori. Mana o do kuru tana ni xa yi kattiya, malaikanu. Xa ku ma ku ŋori. وكان الله بما تعملون بصيرا. Allah, xa ga fofo debarni Allah ya xinga subhanahu azza wa jalla. إذ جاءوكم من فوقكم, biren be xa xonno ku ga ri xa yi, nan girti xa kamma. ومن أسفل منكم, nan girti xa wure dunŋa. Mana Yahudin ku be ni ga ɲi Madina noxo ŋa. وإذ زاغت الأبصار, biren be yaxun ŋa dondo. وبلغت القلوب الحناجر. Sondomun ŋa kanuyen maxa i ga jofe xorin gurbon ŋa. وتظنون بالله الظنونا. Kelle ke xadi simma i bure ke su simma katallay. هنالك ابتلي المؤمنون. Kelle ke, Allah da mu'minin ŋa di jarabi. وزلزلوا زلزالا شديدا. Di singirindi, kanuyen maxa, singirinden poxoten ŋa. وإذ يقول المنافقون, bire ke be munafiqini ga tini, والذين في قلوبهم مرض, a do soro be ni watten ŋi sondomun ŋa, ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Nanti Allah di faren ma xannu sura goda, marsandi xannu ɲanta nenendi xannu no nene o ga ni yere moxon be. وإذ قالت طائفة منكم, biren be xadi jama ga ti xa noxon di, يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. Nanti ma, kun xaro Madina kon noxon ŋa, ti Madina kon da ŋa, Awa, taxure ke taxa maxa ga taxunay, xa ga na ro ke gajaŋe noxondi, i nda duguta Mamuri na xa kanin kara, xa kanin pay ku, awa, tanga don tiya, fofon tiya. ويستأذن فريق منهم النبي. Soro yi noxon xa kun ga duŋe mura Nabi ɲimme ŋa, يقولون, i ga tini, إن بيوتنا عورة. Nan to kanin ŋa tanga don tiya, bi mana, gajaŋe ŋa na gilti gunne ŋa su, fofo ranta partini xonnon do o kanin naxanti. وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. Allah dari tabaraka wa taala tanga do mbala ko masigi. I ga bara ɲana do Annabi ɲimme batte ŋa, gajaŋen noxondi, innama i na wuruye ɲamundi ga mundu na muru, baka Annabi ɲimme maxa gajaŋen di. Yo ke ya na kure be ga tinda ŋa Ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq, i na ta da ŋa, awa, kumu n kure. Yo. I na xiri xanne tana i na ta da ŋa la bataille des fossés. Kumu be ni ga soxe i gajaŋe. Ke ɲa siri karagante ke noxo ɲa ti. Yo harsa, ku gajaŋu banan be su ga yo ga na sigi nan to na a gogoti wana simma wana xara ay me bane na masala ɲimme. Yo xa, muslimin ga na gajaŋi ke tu ga giri moxo be, a ga ɲeme moxo be kundu. A ɲimme ga na xara bane ta, Allah wa fo gabe famuno dina ke noxondi tiki, tikke bawoni. An da famu nanti, o fay ke Badri a sura yogo ya fa, a sura fillandi ɲa fay ke kundu sasa sino kargi falle. Parce que Badri, kamo sikki sere ya ni wujune sere jonko me. Yere o fay ke wujunu sikki sere ya fay ke wujunu tammi jonko me. Presque an ko, kamo sikki sere ɲa gana xadi, wujune sere jonko me. Sino karagi falle. Mais toujours, mizanu ŋa ni kebe, bi mana, fini xencendi moxo ŋa ni kebe, kafirin ke ɲaxe ŋa, ken ni jamaɲa a do sembe, al adad wal udda, na bure, na gaben kafme, na gajaɲo ken gaben kafme. Mais toujours, mizanu ŋa ni kebe, mana xencendi fayini moxo sante ŋa ni kebe, muslimen ke maxa, gajaŋu ŋa xatini ŋa muslimen do kafirin naxa, jaman gabo yempe, mexen xa gabo yempe. Limanan ka xuɲen. Limanan ka xu xa fati nanti xo muslima bane, moxo tana yamma xa an bane raga gemme, kafir ni tammiya إلا بنصر من الله سبحانه عز وجل. Ga fati Allah demande. Bawoni, sasa o yi meri wori, dundo ɲanda ke kure, kara, dundo ɲanda ku xata bakka Madina raqen ŋa. Wujunu tammi sere debe laqqen ŋa, fofo nto xoto kenge malle maxun ŋa. Idan, kena fo xore yayi, Allah ga da ɲa pour muslimon na nci metay, mugari woray kane, mizan ke ga na filinke, muslimon ɲa jaman gaben ni, mi ga fuŋo gajalle mon jaman ŋa, ken kure ga bonno muslimon maxay moxon be. Bi mana, selo ga na ɲa simme yimme ɲayi, o nda ɲa simme yimme ɲa, o na simma, nanti peut-être yimme o ga duna kebe lenki, o toran po gaben cu, a ga kitene do, o toŋondi ten taxayi, nanti o ray fo deberini to limanan ka. O toŋondi ten ne nanti o ray fo deberini to jaman gaboyen do, o na buren gaboyen do, o semben gaboyen ɲa, wala hada o ra nta fo deberini. O ra ga nta fo deberini. Ken bire ala kulli halin na ke kure na a analyse n toxo yere. Mana nas gindi yere, o na dangi lakin, fo yani a ga hatajini muslimen na simma sirin, cirin, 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 cirin. Limada daru jamalamanu lagani gemme kafir ni jama xoronga, wa limada lenki muslimon jamalama, jama xore laganta gemme kafir ni jamalamani. Allah ye misali ŋutu, Allah ye misali ŋutu, masalan, Yahudiye ni ku lenki. Yahudiye ni ku lenki, i nta dangini meri woni 11. Meri woni 12 wala 14 a ga na gabo sasa. No do i jamane ɲa nto do Yahudiye su ga duna no do jamane ke. I ga jamane ke be taxundi. Nan daga taxundi ma silamaxu jamanu naxani. Mais kun meri woni 14. Arabu ku jamanu masalan ku wacca. Jaman bane xo ga xo Misra. A bane na daga ma 80000 wo remme. Jaman kutun tay. Saudi anta ken noxonga, Iraq anta ken noxonga, Suria anta ken noxonga, Lubnan anta ken noxonga, Maroc anta ken noxonga, Libya anta ken noxonga. Algérie nte ken noxo ŋa, Soudan nte ken noxo ŋa, Arab jamaane su ga tun duda Arabi jamaane nte ken noxo ŋa. Ndoro jama bana 80 millions. Sere. Lakin gelli, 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 1947 do wacca naxa ŋa, ke ku miliyoni 10 a guman pay ke 80 nati wacca wara tin kamu bana Arabu, alamul Arabi ke lenki gana konte ne bari tini Arabu ku jaate ŋa duna lenki, iwa 300 miliyo do fo. I jamaanu cu kamanto. Jaman xoro kabi. Nodo jaman xoro kabiya. Nta do jamaane su ga duna, i ga tini duda ŋa mus, i ga tini duda Arabu xo Somali ni, Djibouti ni, do kuntana. Donc, 300 miliyo sere. Gelli gelli 1947, c'est-à-dire har kembiro kumari dunay, o ku xana li, o yintum paga xura, o na, o do bakke ŋa may dunay, guma ke ga finna, ku miliyoni 3 seren kamma, ke xa be ga der guma, ke guma ŋa ke xa be kitte ŋa, anta har 20 miliyo sere bakka. O tele ken xarana ndaga xara ku kuru xaswa no xo ŋa. Wono ku kuru xaswa gogo tini, woni simma, woni fayi siri ŋa. O na kata tunu, ku ɲogoni ga kite ti moxo kebe. Nanti, jaxa jaman gaboye, quantité ke gaboye nta fo surono. Nanti jaman loxoyen xa, ken bane, ken xa bane fati, fo musilime ŋa xa wa kanna ti ken ŋa. Wona dangi kata Kureta na i ga ti nda ŋa, Banu Qurayza, Ghazwatu Banu Qurayza ku ŋa, normalement Kureta na fe. Parce que a sare bakka ke Ghazwatul al Khandaq, a sare bakka ya noxondi. Ghazwatul al Khandaq ke bogo girey. I na ya xilli xadi na ta danga Ghazwatul Ahzab. Suratul Ahzab ke be ga Qur'an, ke kure ya toxo nan la kama. Ke kure be ga gira ma xankutanda sasa. Al Ahzab wure na manne, fe dunga boɲane ga de meɲi nanti na fare ngaja. Bawoni xo a ɲi magar mugu moxo be ngar ko ŋanda ŋa. Xabila ni be ni ga do gunne noxo na wutu Banu Ghatafana ni, na famu. Banu Murra ni, kafini Quraysh ni, kafini Yahudiya ni be ni ga Madina noxo ŋa, i sure tapoli ndo billoli nkatume da nanti na fare ngaja. Ke ɲa ne Alla ga da sora ke, a ga da xiri, i ga da xiri, to anu ga da sora ke xiri, Suratul Ahzab. Tayyib. Yahudiya ni be ni ga Madina noxo, i ga da moxo be debari, an da mugunda susu kuma da. I ga da jambe be se nanti wa debarini, i ga ilerini nan pilla jambe ji wure xadi. Yo xa i ken pilla jambe i fon ciga kamma wona ɲi la fayini. File gere ke i faga da, Nu'aym ibn Mas'ud ga daga kattiya, ni découragé ndi faga de Makkanko njamba. I fona num payiya. I ken jamba i fillandi, wonte kella gano xo, fasanguntaxu i da. Wonte kella gano xo, Mamur xanu ye ɲagare ken debari i ga dam Quraysh kan ko ku jamba. I kani yimme a da i ga jamba. Donc, a fo sire na manna wacca, est-ce que Mamadou ni fayi xo, nanti comme a ga di ɲi, i ga di njamba, i ga kafi Makkankon, xa file gare i ga da Makkankon jamba. Donc, na raga ta nanti harsa, nta xalle moɲani, ou bien Mamadou nan xawi fayi na nanti i jambe. I jambe de, xa i ga yille Makkanko ku jambana ken ni kani yimme a da. Mamadou xanu ye ma sigi ken ŋa.